ennyo ku Katonda nannyini ggulu n'ensi byakola. Naawe abadde awakana, abadde awakana, naawe akukyalire, Katonda akukyalire. Ababadde bawakana nti teri mwoyo wa Katonda, abagamba bya bufuusa, abagamba bya kwekoza, abagamba bya kusaaga tebiriyo. Nsaba amaanyi ga Katonda amayitirivu okusisinkana naawe ofuna experience ku maanyi ag'omwoyo omutukuvu na eddoboozi lya Katonda naawe oliwulireko, naawe ove mu kubuusabuusa, akukyalire Katonda ayinza byonna, ove mu kubuusabuusa, akusisinkane naawe ove mu kubuusabuusa. Obadde olina bizibu byereere, Mukama nga takukyalirangako okulaga kyekiki ekiddako. Ogenda kulaba era ogenda kutya Katonda ow'omu ggulu. Bangi bakola ensobi era bangi babuusabuusa kubanga Mukama tabasisinkanangako, tebaweebwanga maanyi ga mwoyo, balowooza bya kwekoza, bya kwesuula. Bya kwetamiiza, balowooza katemba, tebakkiriza nti ne Katonda gyali. Anaakukyalira leero naawe n'otegeera nti ali waggulu w'ebintu byonna. Anaayingira mu kusoomooza kw'obadde oyitamu. Mukama ajja kusitopinga omuyaga olyoke omutegeere. Tosobola kumutegeera nga talina ky'akoze. Toyinza tegeera Katonda nga takoze kabonero. Tosobola, newankubadde olina okukkiriza era newankubadde weewaddeyo nnyo, olina okusooka okulaba omukono gwe, olina okusooka okulaba by'akoze. Kyenva nsaba abakyalire mu linnya lya Yesu, mu maanyi amayitirivu ag'Omwoyo Omutukuvu. Nyaniriza okubeerawo kwa Katonda okw'omwoyo okusisinkana buli yenna abadde abuusabuusa mu kubeerawo kwa Katonda, buli yenna abadde alowooza nti byangu, buli yenna abadde alowooza nti byakusaaga na byakulimba. Mu linnya lya Yesu, amaanyi ga Katonda gakusinkana olw'ekizibu kyo, olw'ekizibu kyo amaanyi ga Katonda gakusisinkane, olw'ekizibu kyo. Amaanyi ga Katonda gakusisinkane. Waliwo eddoboozi eryogera naawe ku nsonga gy'oyitamu. Waliwo eddoboozi ery'ekigambo kya Katonda eryogera naawe ku kintu ky'oyitamu. Ekintu ky'oyitamu. Ekintu ky'oyitamu. Waliwo eddoboozi eryogera naawe ku ekyo ky'oyitamu. Kyenva nsaba mu linnya lya Yesu. Amaanyi ga Katonda amangi okumenyaamenya n'okuzikiriza buli kikolimo, ekikolimo ky'abasenga bo, ekikolimo ekikutte obufumbo bwo, obufumbo bwo Sitaani abulwanyisa ng'akujerega, akuyisa bubi, ayingidde mu buli omu okulemesa obufumbo bwo. Maanyi ga Katonda amayitirivu ge gaba gakusisinkana. Owangule ekigambo ekyo, owangule ekigambo ekyo, owangule ekigambo ekyo, owangule kisitaani we kyesibye. Mu linnya lya Yesu tusaba. Hallelujah. Jesus is alive. Death has lost its victory, and the grave has been denied. And Jesus lives forever.